Пачӑшкӑ сӑмахӗ кӑларӑм Чӑваш наци радио эфирӗнче тухма пуҫланнӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак ятпа унӑн йӗркелӳҫисем куракан валли пуян та тӗрлӗ енлӗ программа хатӗрленӗ. Радио уҫӑлнӑ-уҫӑлманах эпир унта православи кӑларӑмӗсем хатӗрлеме тытӑнтӑмӑр. Чи малтанах «Чӗрӗлӗх ҫути» кӑларӑм йӗркелесе ятӑмӑр. Вырӑсла передача та тухатчӗ, «Символ веры» ятлӑ вӑл. «Чӗрӗлӗх ҫути» кӑларӑм тухса пырать пирӗн пачӑшкӑсенчен, тӗрлӗ священниксенчен интервьюсем илетпӗр, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки каласа кӑтартатпӑр. «Пачӑшкӑ сӑмахӗ» передача тӳрӗ эфирта тухать. Кунта шӑнкӑравлакансем кӑсӑклантаракан ыйтусене тӳреммӗнех уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Ҫак тӗлпулӑва та радио итлекенсем ыйтнипех йӗркеленӗ тесе пӗлтереҫҫӗ радио редакторӗсем. Ҫавна май тӗлпулӑва священниксем, культура ӗҫченӗсем, радио итлекенсем, тӗн училищин студенчӗсем, журналистсем хутшӑнчӗҫ. Эп ку радиона ӗнтӗ юратса кам юрлаканнисене пӗлме, паллама тесех килтӗм. Ытла ҫепӗҫ юрлаҫҫӗ-ҫке. Чирлӗ ҫынна сӑмахӗсемпе чӗртеҫ. Ирхине радиопа ҫывӑрса тӑратпӑр. Ҫывӑрма выртатпӑр каҫ радиопа. Мӗн радиона итлесе пӗтермесӗр ҫывӑрма выртман. Ну, ялта часто выртаймастпӑр ӗнтӗ, выльӑхӗсемпе те халь. Пачӑшкӑ сӑмахӗ урлӑ эпир Турӑ сӑмахне итлетпӗр, Турӑ законне вӗренетпӗр. Вӗсем пире ырӑ пулма, таса чун-чӗреллӗ пулма, ӗмӗр тӑршшӗпе тӳрӗ ҫутпа, тӳрӗ ҫулпа утса тухса хамӑрӑн лӑпкӑ пурнӑҫа ирттерме вӗрентет. Мероприяти вӑхӑтӗнче радио ӗҫченӗсем передачӑна хутшӑннӑ священниксене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Фойере вара православи литературин куравне те йӗркеленӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.